Ndabaramukije cane bakunzi b'ikiganiro Igitondo Gishasha, amahoro y'Imana, kugubwa neza, kuroranirwa mu vyanyu no mu banyu nivyo ndabipfurije. Ni jewe Janvier Manirambona muteramanye muri kino kiganiro Igitondo Gishasha, nkabanza kugira ngo dusangire iri jambo ritubera impamba y'umunsi, aho mfise amajambo ngomba ko dusangira abonekana mu gitabo c'amazaburi. Iki gitabo c'amazaburi ndagikunda cane, n'ata gitabo na kimwe nanka, nama navuze impamvu nyinshi zituma ndagikunda. Kino gitabo c'amazaburi ni icirore aho umuntu wese yiravyemwo abasha kubona uko asa, yaba umukire, yaba umukene, yaba umugororotsi, yaba umunyavyaha, umuntu wese uwurushe, uwuremerewe, uwukeneye kurirwa n'inkomezi zo kubandanya, uwukeneye ijambo ry'indemesho, umuntu wese bivanye n'uko ari vyanka vyakunda, amazaburi asomye asanga ariho amazaburi ahuye n'uko ameze kandi ashobora kumufasha. None rero niyo majambo ngomba kuzanamwo nyene n'ubundi muri kino kiganiro. Dusoma ngaha muri Zaburi 119, dusoma ku murongo wa 17, ni umurongo umwe wonyene. Uyu murongo umwe wonyene dusoma uvuga ngo: undamire nzoba ndarusimbye, nze name ntumbera ibyo washinze. Imana yacu nihimbazwe. Nano majambo murumva yuko atari maremare, murumva ko atari menshi, ariko mugabo ndizera yuko uri bugire ikintu kuri muri ano majambo. Uyu mwanditsi w'izaburi yariko arasenga Imana, kandi gusenga nizera yuko ari kimwe mu bintu tugira kenshi na kenshi iyo duhuye n'ibibazo, iyo duhuye n'ingorane, iyo duhuye n'ibirengeye ibyo dushobora kwikorera, ibirengeye ibyo dushobora kwitunganiriza, twama turirira Imana, twama dusenga Imana, twama twisonzesha, twama tuduga imisozi. Abarundi bavuga ngo bagiye mu butayu, hariya mw'ishamba, ku misozi isanzwe isengerwako. Imana yacu ntidutabare. Narabaye i Zambiya, imisozi yaho wasanga ari n'abagiye bare babubakayo ubuzu bw'ubunyabugoro, usanga bagenda gusengerayo kumbura iminsi myinshi, ibintu nyene nk'ivyo. Rero uyu mwanditsi, uyu muririmbyi, kubera ko ari indirimbo zaririmbwe n'Abisirayeli, yaririmbye yinginga Imana, asenga Imana, arabwira Imana ngo: Mana, bivanye n'ivyo yarimwo, bivanye n'ivyari bimuruhije, bivanye n'ivyari bimuremereye, bivanye n'amakuba, bivanye n'amageragezwa, bivanye n'intambara, bivanye n'amakuba, bivanye n'ivyo yari yikoreye, bivanye n'ivyari biruhije umutima wiwe, arabwira Imana ngo: Mana, muri bino bihe ndimwo, uku kuntu numva merewe, uku kuntu ndushe, uku kuntu ndemerewe, uku kuntu numva umenga iyo bukeye ntibuza kwira, uku kuntu numva umenga iyo bwije ntibuza guca, uku kuntu numva umengo notuma niyahura nkapfa nkapfaho, uku kuntu numva umengo ubwanje bukwiye kugarukira ngaha, bukwiye guherera ngaha, ivyanje bikwiye guherera ngaha, uku kuntu numva meze, ndarengeye gutabarwa n'umuntu, kuko narabuze uwuntabara, narabuze uwunshikako, narabuze uwungarukirako, narabuze inyishu, naragerageje byaranse, naratetse umutwe wanka gusha, naragerageje uburyo bwose byaranse, ariko mugabo ahantu ngeze jewe ndumva ko wewe hamwe wondamira, hamwe wonsama, kuko meze nk'umuntu ariko arakorokera mu kinogo, meze nk'umuntu agomba akorokere mu manga, ariko hamwe wonsama, hamwe wonsipota, hamwe wotega ibiganza vyawe muri ino manga ndiko ndakorokeramwo, vyoca bikunda ko ndarusimba uru rupfu runtumbereye, ibi bintu bigomba kuyongobeza ubuzima bwanjye, ibi bigomba kumpitana, hamwe wondamira, hamwe wonsama, hamwe wotega ibiganza, vyokunda ko ntabandanya gukoroka, vyokunda yuko ndarusimba, vyokunda yuko ntabagwa, vyokunda yuko ngira. Imana yacu ntidutabare. Bene Data bakunzi ba kino kiganiro Igitondo Gishasha cacu, tunavuna n'amajambo. Birashoboka nawe kuri mu buzima byagucanze, vyanse, waragerageje gupfundikanya biranga, ariko hamwe wotumbera Imana, Imana niyo recours ya nyuma, niyo ifise ijambo rya nyuma ku bugingo bwawe, niyo yotuma bihinduka. Ibihe urimwo vyanse guhinduka, vyanse kukurekura, ibyo wakoze bikanka, ugapfundikanya bikanka, ariko nzanywe no kukubwira muri kino kiganiro igitondo gishasha ngo Imana yonyene niyo ibasha kugusama, niyo ibasha kukuramira, niyo ibasha kukwiyegeka, niyo ibasha kukwandaza muri ivyo bihe urimwo kugira ngo bibone gukunda. Imana yacu idutabara aho abantu bananiriwe, aho nawe wananiriwe, aho ibintu vyaniye, Imana yoyo ibasha kubikora, ibasha kubikenura, ibasha gutora inyishu y'ikibazo kiguhanze, kandi ibintu bikagenda neza. None nano majambo muririmbye rero muri ino ndirimbo yiwe y'isengesho aravuga ngo: Mana undamire nzoba ndarusimba, nanje ninarusimba, ninatabarwa, niwangirira neza, nivyacamwo, nivyakunda, ninaronka inyishu ya bino bibazo bihanze ubugingo bwanje, biruhije umutima wanje, niwangirira neza, nanje nzokwama ntumbera ibyo washinze. Imana yacu ntidutabara. Nagomba rero kurangiza nakwibutsa ngo niyagutabara, kugiye gusenga, kugiye kwambaza Imana, kugiye kuyinginga, niyagutabara, niyakugirira neza, uze wibuke gutumbera ibyo yashinze, uze wibuke gushira mu ngiro ivy'Imana yihanikirije. Mwene data, nano majambo rero tugomba turangize kino kiganiro cacu igitondo gishasha, tudatwaye umwanya muremure. Turi mu bintu usanga bitoroshe, imiyagankuba yo gukora bino biganiro ugasanga ntivyoroshe nyene, umuntu agaca muri ingene abitunganya, ariko mugabo ntaco naho kiba kigufi, ariko ukaba wumvise intumbero y'ijambo ryacu ry'uno munsi. None rero reka turangize gusenga Imana, ubwira Imana ngo: Mana, aha niho vyangoreye, bimaze iminsi bingora, bimaze iminsi, bimaze iminsi, bimaze iminsi, ariko niwantabara nzokwama ntumbera ibyo wihanikirije, nzogukorera, nzokubaha, nzofasha abagowe, nzokora ibikorwa byawe, nzubaka insengero, nzoja mu bikorane, nzogira ingeso nziza. Ufate ingingo yo guhinduka, ushishikare kubaho ubuzima bunezereza Imana, buhimbara Imana, kuko Imana kugutabara si ikigoye kuri yo. Imana yacu idutabara. N'amajambo reka dusenge Imana. N'abahirwe abantu bagiye gushira mu ngiro ivy'Imana yihanikije, ivy'Imana yageze, kuko Imana irababazwa nuko itabara abantu, ikabagirira neza, ikababera inyinshi, umugabo ugasanga nta kintu na kimwe bakora de retour, nta kintu na kimwe bakora en échange y'ivyiza n'ibitangaza n'ibihambaye iba yabakoreye. Abo bantu Imana ntibiyihimbara, ariko nizera ko wewe utagiye kuba mu bantu batayihimbara, ahubwo ugiye kuba mu bantu bayihimbara. Nane majambo mwese abayumvise, Imana nyina amahoro ibahe umugisha. Dusenge Imana, tuzosubira mu kiganiro igitondo gishaka gutaha. Wewe uri mushasha, ufyonde kuri s'abonner canke subscribe bivanye n'ururimi telefone yawe irimwo. Twonezerwa tubonye urubuga rushishikara gukura, kugira ngo abo dushikiriza ibiganiro bashishikare kuba benshi, tubone ko tudatamba twirora. Turaguhaye kazi rero, n'ivyiyumviro byawe canke intererano yawe urashobora kubidushikiriza muri commentaire canke kuri WhatsApp yacu iri ngaho mu mwidondoro w'iyi video canke mu mwidondoro wa runo rubuga. Nano majambo mwari muteramanye na jewe Jambo Imana irambona, naho ubutaha mu kiganiro igitondo gishasha c'ubutaha. Mwami w'abami Yesu, tugushimiye cane kubw'ano majambo. Umuntu wese ayumvise akaba yirabishije ko akaba hari ingingo afashe, akavuga ngo: nawe Imana niyangirira neza, Imana niyantabara, nzoyubaha, nzoyikorera, nzotumbera ibyo yihanikije, ibyo yashinze. Hanyuma akavuga ngo: Mana ntabara, nundamire mbone kurusimba, kuko hariho ibigomba bimpitane. Hanyuma akaba asenze, numugirire neza, numutabare, numuramire, numubere inyishu, numubere umutabazi. Ibisigaye uzoca umushobora kugendera mu byo bihanikirije. Mu izina ryawe ryera Kristo Yesu tukabe tubyizeye, amen.